Jehovah mdali wethu. Yes, Jesus. Hayi siyakubonga. Oh, Jesus. Yes, Jesus. My Father, my God. Jesus. My Father, my Jesus Christ. Oh, yes, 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 yes. Sojalo nje bazalwane. Yes, Jesus. Sithumba yethi igama lakho. Hallelujah. uJehova ukhona Oh, kuphela. yes, Jesus. Msindisi wethu. Hallelujah. Sibingaye. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ugugu kithi singemagugu kuye. Hallelujah. Siyamthanda kakhulu makabonga kuphela. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane. Konke la sendle khona kulomzalwane lewana bakasho ukuthi ukuthi nimbike. Kodwa ngivile nje ukuthi bathi ungathi uselikwatini. Hallelujah. Kube kubonga iplus nelifana naleyo. Amena abanye bazalwane bokhonza khona mayibongwe inkosi. Makechawuke. Amen. Kodwa ngasho ukuthi nimbike nasekathi awuseniyadi nisho ukuthi phunyukile sokhulumile. Ayibongwe inkosi. Ngiyathatha bazalwane kunibonga kakhulu kakhulu. Emavikini lamabili ngekho phakathi kwenu. Amen. Siyabonga kakhulu. Uyasetshenziswa bazalwane empilweni yami nakulo mzalwane le bengingakukholelwa lokuthi bengingadiboni ngingumuntu lo ngaba simenywa. Amen. Ikakhulu kubantu lesinabo esikakhona nabo. Hallelujah. Kodwa nje asathi ukuthi uNkulunkulu uphethe kuphi manje. Hallelujah. So ke ngingabe kahle bazalwane ngikhonze kahle lo ngangifakazela ngosikhathi lebengihambe naye. Bafonile bazalwane bafake ama messages ukuthi angabonelanga. So siyabonga kakhulu kakhulu ngoba ngiyakubena lokudawutha kakhulu bazalwane. Ngiyabita ngiyentife uma nifundisa lama young pastors ukuthi lama young preachers ukuthi inzaba yokushumayela bazalwane ayikeni ngalendlela sifila ngakhona ngendlela siva ngakhona, kodwa ivalelwe emandleni kamoya waNkulunkulu lokumele kube nguye lophefumulela lo uNkulunkulu la kuthina kubantu bakhe. Amen. So sajwayela ukuthi indlela esishumela ngayo sigcine sikhuluma konke. Amen bazalwane. Kanti abanye abakufuni konke. Hallelujah. So ngiko sithi kubalukulu kakhulu kungathi uthi ungamenywa. So masengicaliwe kumenywa basana kude nanina kwenda vele nibito lokushumayela livangeli lembuso waNkulunkulu emhlabeni wonke. Angibitelwanga ebandleni le Rock of Salvation kuphela, kodwa nje umhlaba wonke. Athi nakakhuluma Maria kubafundi baJesu athi noma ngayikupha kushoyo anokwenza. Amen. So siyabonga uNkulunkulu bekuhle ngibonga kubafundisi labasele baqhubha umsebenzi wenkosi njengefanele. uNkulunkulu wemusa anibusisa niqine. Hallelujah. Inkosi yasizilibusise asifundeni ngizwi bazalwane sitawuhlukana qwadini ya Genesis number 22 sitawuqala ivesi nika 15 sigcine lapha verse 19 enzaba bazalwane ya Genesis number 22. Amen. Sesiyangena ngemaGenesis bazalwane sibuke nje egameni likaJesu, egameni lenkosi. Lama verse yaqhakanga utathi makangifundzele 15 to 19 bese sokuyaqina verse 14. Biyele mfundela verse 14. Amen. Amen. Genesis chapter 22 verse 15. Ingilosi yasimakaze yaphindze yamemeta Abrahama kwesibili sezulwini yathi, nali livi lasimakaze lithi, ngidifunga mine kuthi njengoba wende lokhu wangeke wayigodla lendvodzana yakho yekuphela, ngiyakukubusisa impela nganzise titukulwane takho tibe ngangetinkhanyeti tesibhakabhaka nanganesihlabathi selungu lwaselwandle. Titukulwane takho tiyakwehlula emadolobha etithathathu. Tive tonke temhlaba tiyawubusiswa ngetitukulwane takho ngobe ulalele livi lakho. Abrahama wancandzeka wabiyela etigcikweni takhe. Bahambisana sebabiyela eBerisheba lapho Abrahama afike wakha khona. Ngako ke verse number 14. Abrahama
video wathi Simakadze uyatibonela nalamuhla lendzawo bantu basayibita ngekuthi Simakadze uyatibonela endzabeni. Cela uphethe lesizulu asifundele le 14 bazalwane ngithatha indlela lokulisho lakhona. Entabeni kaJehova makethemba sibonge ilizwi lenkosi. Emini ulithunzila Jesu phela nasembini usihlala embini usihlala hope sitholisile naso egameni lenkosi. Hayi, my God, hallelujah. Ngihlezi angiya uba oba Jesu sesemuntu omusha ngifike enkosini. Yavuka namhla ekuseni lento ngiyayikhumbula. Ngoba ngithina ngiyikhumbula bese ngikhumbula netiwombe entakhona. Kunemagama lebe siwasebenzisa laba sifundo. Mhlawumbe endleleni yokukholwa kwami. Ngoba ngeke ngithi kwethu because neteka abati lebe ngihamba nabo.
Kunamagama labo bavamisile nje kuwasho lamagama bavama kusho ukuthi thina njengebazalwane siyakhonzana. Hallelujah. Lamagama bazalwane bekalula njalo ukuthi thina njengamakholwa senza njani? Siyakhonzana. Wawumangala uthola ukuthi ngihlangana naSem. Avela athi engojo buka ukuthi ngimuhle njani. Awukwenda njani bo ncebo? Hayi, le ncebo lengibani seyingikhonzile. Yakhula lento yaba mkhuba. Hallelujah. Singilamajasi isihlanu. Ngoba kulamajala asihlanu lebekasebenza bekamathathu ngimi nalomunye nalomunye. Laba lababili bebangasebenzi. Hallelujah. Then njalo sasesijona ngabanye bafana ngokuhamba kwesikhathi but sicela sisihlanu. Sise 5% of God. Hallelujah. Sise manxebeni lasihlanu akaKristu Jesu. Hallelujah. Sise sikhathini semusa waNkulunkulu. Anamathela ke lamagama lokuthi whenever uthimba uNkulunkulu akakuthinze ngekuthi ngubani lotamkhonda ngaloko lakuthinze ngakho. Yendlalekile lento kakhulu basabone kimi ngokuthi umzalwane ekhonza lokhu lakhonza ngako kuba bede luphawu kuye noma ayibikho into letshengisa ukuthi lo sowukhonzile kodwa kulo lokukhonzwe yena luphawu luvela lapho. Therefore masesakhushula ngamagama okokuthi lo mzalwane umkhonzile. Leligama mawulijikisa alibuki lo mzalwane kodwa libuka lo lodale ukukhonza. Hallelujah. Wafusisa lokuthi uma ukhonza umzalwane uthi ungamkhonza bese uyaflathela. Ukhohlwa ukuthi kungakanani lo mkhonze ngakho. Yendlula lento kimi yembula lokuthi njengoba nimile lapha kuwena ngitento mkhonza. Lele mkhonza ngakho akukona lokufuna kukhombe mina. Ekuqhubekeni kwevangeli kini. Kodwa kunalo lowakhe kukhonza. Lele sijika sibuke yena ukuthi awu emandla akho ayamangalisa. Ngoba umuntu okhonziwe noma umuntu okhonziwe wakhonzeka uyabonakala. Oh sanibonani basana. Uyabona ukuthi igqoke kuhle njani. Ngakhonza ubhuti wami nolomnamako. Nguye lo wangikhonza. Hallelujah. Njengoba nganje. Njengoba nganje akabonakali yena. Kodwa kubonakala mina lengikhonzile. So loluthuma luyi kuye. Kodwa luya lo wakhe inkonzo yokukhonza. Hallelujah. Likhona basabona. Ngamanye amagama ngifuna lento kuyishintsha. Ngifaka le side lelithi kunake ukukhonzwa ngoba kukwenda ube sibonelo somuntu okhonzile. Ngoba umukhonziwe wakhonzeka. Awu Jesu. Hallelujah. Umukhonziwe wase uyakhonzeka. Uyabonakala. Jesus. Uyakhanya. Hallelujah. Phambi kwabo bonke abantu. Ngoba usuke sewukhonzile. Bayahlupha abantu lasebaneminyaka bakhonzwa. Kodwa babonakala ukuthi bakhonzile. Hallelujah. Ngoba bakhonziwe kodwa bona bangakhonzeki. Lifanele kwamukelwa. Noma ngesikhathi ebuhlungu
Kodwa silemukele because basabane sisuke sikhonziwe ngalo. Uthi Kristu phanini ngesihle ngoba nami nginamukelise. Ayibonge Inkosi. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. As I'm standing here masabane ngiya offerings. Ngiyabikela. Ngiyindoda lebusiswe uNkulunkulu. Senjoba ngibusisile uNkulunkulu, ungibusisele ukuthi ngiyobusisa abantu. Hallelujah. Akangibusisele ukuthi ngabe ngesibusiso kodwa manje isibusiso sakhe kuthi asipredeke kuwo wonke lo ntatsi makeva kukhonzwa khonzeke. Hallelujah. Jesus. Shalana. Emandla ekukhonzwa abonakala la umuntu okhonzeke kahle athi Jesu uma amazwi amahlala kini athi nami. Hallelujah. Umuntu okhonzekile unento akhonzwe ngayo. That's why njengoba ngikhonzwe ngale sudu uyambona kulale sudu. Umuntu okhonzwe ngala khonzwe ngako umbona nalento akhonzwe ngayo. Hallelujah. Jesus. Buhle bakhe bungilenta akhonzwe ngayo. Jesus. Akusona isikhathi nje. But isikhathi sokukhonzwa. Atobalayo isikhathi sokusikhonzwa ngamoya nangeqiniso. Let it come. Hallelujah. Sifumeni. Sesitawuya emakhaya sifume kukhonzwa ngonamani. Hallelujah. Ngeke bisethe ingelosi kodwa kutawumathini phambi kwakho. Uzogoba abanye phakathi kwenu. That's why iBhayibheli lithi uma nihlangana endlini yami khonzanani. Hallelujah. Jesu uloyenzele lakhe ubo lonyenzele sampulo uthi konke kwenzela ukwakhiwa kwebandla. Ibandla likhonzwayo linemehluko. Ibandla likhonzwayo lihambela phezulu. Lespeed linemandla, libold. Hallelujah. Ibandla likhonzwa uma likhonzwa kahle linemandla okuface ama-challenges. Ngoba ibandla lethu litestwa ezilimweni. Uma liya ezilimweni liya ngamandla okukhonzwa kwalo. Izulu lithi malipromotha abantu abakhonzwayo liqale libalahlisa izinto akukuba balungele ukukhonza ba. Because umuntu ongasi empty engakhona ukukhonza ba. Ufuna kuphume konke usale usitsha sokuphathisa. Hallelujah. Bese uNkulunkulu uyavalela. Hey, bese uyahlala uthi ngingenwe emoye lona lodwa babilisi lakho seniyakhokha seniyakhokha konke hayi Jesu laphelewe elubuse nezila elubuse
kuwe sale nganalutho fanele izwi lakhe then ukhona kuhlanda then ukhona kukhonza niphinde ukhona kukhonzeka. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ayikho lenye indzawo lasingadibana khona amaKristu sikhulume lulwimi lwethu Hallelujah. ngaphandle kwalendzawo le. Oh Jesus. La noma kungafika ipresident yase South Africa uma ifika ikhulelela kugcwale amasotsha lokele charity angene sitamhlalisa lethu lesihlala kudo dona lethi sihlala phansi mntaka Ramaphosa. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Noma kunete amasotsha akhe nema phoyisa bodyguards emaqumbe tibhamu kungemabhamu sangade mama set sitawajala kuthi sesisemsini kaNkulunkulu imane makhoneni because olondolozi uIsrael akaselakala angeke enzeke lutho mala uphephile nelanguage yala ayifanani nelanguage yase South Africa. Hallelujah. Sizokhonza Oh Jesus. sisho ukuthi umuntu okhipha sisu ubulala umphefumulo Hallelujah. akakakwemukeleka kuNkulunkulu. Oh Jesus. Sikukhuluma hlesi phansi futhi kude i-judgment letawuphuma ngoba sikhuluma ilanguage yalendlu wonke ongena la usinza kwakhe ukuthi uyavuma kukhonzeka na. Hallelujah. Jesus. Glory to Jesus. Ungakhonzeka kakuthi abantu bangalahla indoda kuwe kulula lokho. Oh Jesus. Akukho lula ukuthi bavumile ukukhonzeka. Oh Jesus. Umuntu olahla ngavumanga khonzeka uvumile khonswa wasene yokuyakhonzeka. Oh Jesus. Asifundele scripture bazalwane. Jesus Christ, what time is coming again? Asifundele izwi lithi iBhayibheli uAbraham waqamba igama laleyo nawo ngokuthi uJehova uyabonelela. Njengalokho kuthiwa namhlanje entabeni kaJehova uyabonelela. Into ekukhuphulele abazalwane emkhuphulisele ngigijima ngezala altar. Hallelujah. Hallelujah. Ntombi bethela tenzaba ukuthi entabeni kaJehova kuyabonelela. Jesus. Amen. Hallelujah. Sanibonani makhona. Oh Jesus. Mbiko wami mtengawo namhla. Angathi noma sitoko, angathi noma siphetho, angathi noma kungumtimba wendzaba. But entabeni kaJehova kuyabonelela. Hallelujah. Jesus. Entabeni. Hallelujah. Lo mhla uthi entabeni ekude
asikho maduze. Jesus. Hallelujah. Sikude. Isiphambano. Hallelujah. Esisusa ihlazo labantu. Oh, Jesus. Asikho eduze. Sikude. No matter what, uNkulunkulu we akakhola kodwa ukuthe kodwa usipromisile ukuthi unathi ngamoya la. Hallelujah. Jesus. Glory to Jesus. You take time Hallelujah. to reach him. My Jesus. Kuthatha isikhathi kuyafika kuso. Oh, Jesus. iBhayibheli la uhlabelele uthi entabeni kude kwamiswa isiphambano. Hallelujah. Wayisimiswe kude. Jesus. Uma simiswa kude samiswe entabeni kude. Ukuze wonke umuntu afinyelele ukusibona. Hallelujah. Bese kuba umuntu kuthatha steps ukuya kuso. Jesus. Bonke abafika esiphambanweni ababuyi bafana nokuya kwabo. Hallelujah. Jesus. Abafana abantu abayesontweni. Uma Hallelujah. usuka la ukhona watakathathu utawusuka la ubuyele la ukhamba khona. Hallelujah. Kodwa masiya esiphambanweni. Wala masesifikile esontweni kathathu siyendlula kathathu. Kodwa siya esiphambanweni sikude. Hallelujah. Kodwa siya. My Jesus. Glory to Jesus. Kukhulunywa no-Abrahama. Sikhuluma ngo-Abrahama. Jesus. Uyise wamakholwa. Hallelujah. Hallelujah. Uma ufunda from verse number 1. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhuluma naye. Wathi Abraham, thatha indodana yakho eyodwa. Hallelujah. Hallelujah. Uye ezweni laseMoriya. My Jesus. It's a distance. Hallelujah. Hallelujah. iBhayibheli lithi athathe indodana yakhe Jesus. eyodwa Hallelujah. ayezweni laseMoriya. In other words, suka kaDaji. Hallelujah. Jesus. Uye eNkomazi. Uhambe nendodana yakhe eyodwa. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu hamba uyonikela ngayo. Kodwa indawo Jesus. ozonikela ngayo kuye iseMoriya. Hallelujah. Ayikho la ukhona wena. Hallelujah. Yithatha uphume. iBhayibheli lithi Abrahama wase uthatha nzembe uqaba tinkuni. Jesus. Lithi waqaba tinkuni wathi uthisela wathi bopha. Hallelujah. Lithi wasuthatha umlilo. Jesus. Ngoba ngaleti khathi lento bongekho umethiso. Umethiso akusumlilo. Kodwa umlilo wehlukile kumethiso. Hallelujah. Ngoba luhlavu lwemethiso ungalayitha lingavuthi. Jesus. Kodwa umlilo uhlala uvutha njalo. Umlilo uhlala uvutha njalo. Hallelujah. Jesus. Glory to Jesus. Lithi wathi angawuthatha. Wasuthatha iy'nkwebu zakhe ezimbili. Yeah. Wathatha imbongolo. Wathatha iy'nkuni. Wathi jijela phezu kwembongolo. Wathatha izisebenzi zakhe iy'nkwebu zakhe. Wangena endleleni. Jesus. Uyabamba uthona amandla. Kumele ngiye eMoriya ukuze ngiyawunikela ngendodana yakho. Jesus. Hallelujah. Then he take a walk. My Jesus. Wahamba. My God, my Father. Jesus. Wangamtshela inkosikazi wamshiya ekhaya. Hallelujah. Wangathi makahamba endleleni. Wezwa naye imvo. Oh, Jesus. Bakwemlandeni nesihlala sikhuluma ngayo ukuthi umoya wami ngivuka ngithi awukho kahle. Oh, Jesus. Hayi balento ngathi ngeliqala. My Jesus. Umoya wami ngathi umunyu.
Manje angikhambi kahle lokukhuluma. Naye ngiyacabanga ukuthi empilweni yakhe akatanga kuve ukuthi kwake kwanikelwa nemphana. Kodwa iBhayibheli lithi wahamba naye kuyavela lokuthi kude lakhuluma. Wagcina ngokuthi thathana sambeni. Nakasendleleni umphana wabathi uyambuka wanganami. iBhayibheli lami lithi after 3 days, you see that it's a distance. Emva kwa 3 days lithi wathi uphakamisa amehlo wayibona iMoriya ekude. Hallelujah. Jesus. Akayibonanga iseduze wayibona ikude. Oh, Jesus. Wanele kuyibona. Ikhona Jesus. Glory to Jesus. iMoriya ekude. Hallelujah. Ayibona ngawamba Jesus. lokungazi nomethemba. Wanele kuyibona indawo yaseMoriya ikude. Lithi wamisa umkhulu uhambayo. But walk guys, we stop here. Hallelujah. Hallelujah. My Jesus, my Father, my God. Jesus. What's else? Nakuza nisalala. Imbono isalala. Hallelujah. Wathi mina nendoda sisaya kuyomkhonza. Iyabuya lento khonza. Wathi sisayomkhonza. Lithi wathatha inkuni wasibeka ekhanda lomfana. Yena wathatha umlilo nomese baqhubeka. Lithi nabafika edolobheni laseMoriya Jesus. lobethe kwinzawo. Lithi base bathatha another journey. Oh, Jesus. My God, Glory to yokukhuphuka inzaba. Ngoba inzaba yayingeke iphelele eMoriya. Hallelujah. Kodwa babele baye entabeni ekhonjini. Oh, Jesus. Lithi ke bakhuphuka. Wonderful counselor. Hallelujah. Uma bakhuphuka inzaba, weza umfana ukuthi amaqakala yabiza. My Jesus. Wakhupukela kuyise. Wathi baba, Oh, Jesus. baba, Hallelujah. ngiyawubona umlilo, Jesus. ngiyasibona nezinkuni. Hallelujah. Kodwa inkinga yami yinye. Jesus. Kuthi kuphi umhlatsheli imvana esiyohlabela ngayo uJehova phezulu. Indoda yakhuluma amagama aphezulu kanti phansi. Yathi asibekezele indoda nasikhuphuke. Ngoba uJehova uzawubonelela endaweni yakhe. Jesus. Hallelujah. Kwakumele bajike. Oh, Jesus. Uma lamagama sakhulumile ngoba kose bajike. Hallelujah. Sasa lesifika. Uyawusala kwenza ngoba uJehova ubonelela. Hallelujah. Noma singafikanga endaweni efuna. Hallelujah. But as long as sisaqhubeka sitawufika. Hallelujah. Phezulu entabeni kaJehova sitawufika. Akuyona indawo kaJehova iMoriya, kodwa indawo kaJehova kulele khonjini. Hallelujah. Jesus. Sibakhuphuka. Glory to Jesus. Abiza kukhuphuka. Oh, Jesus. Sanibonani bazalwane. Hallelujah. Kuyabiza kukhuphuka. Athi lo muntu mhlobele nikhuphukele entabeni. Oh, Jesus. Ilokhu umthandaza ngosuku phakamisa. Ijourney from ezweni lakhe kuyawufika Oh, Jesus. eMoriya was not a problem. But inkinga yaqala mabaqala intaba. Hallelujah. Ngoba na uqala intaba usuqabanga ukuthi sowufikile. Oh, Jesus. Yiko abaningi baweki kangaka. Oh, Jesus. Because banele kuqala intaba bese ungathi bafike. Oh, Jesus. Kanti mawuqala intaba isho ukuthi quick. Oh, Jesus. Ngoba indawo yakuyo ikude. Oh, Jesus. Ayikho duze la. Hallelujah. Duze kwakho kunefamily yakho, kunemndeni wakho, kunengcebo yakho, kunakho konke kwakho.
Kodwa into ephethe impendulo yakho ila uJehova esho khona. Hallelujah. Kuyofika le Peter luhambo. That's why iBhayibheli lithi kwakhuphuka. Ngiyabona ekhuphuka. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Uyabona ukuthi angabe bagqoka njani basala. But mawubuka nje tithonda ta bakhona into ukuthi tilingana. Na ukhuphuka netihlahla temkhaya tiyabamba. Hallelujah. Kunamadona khaphile. Wonderful God. Khaphuka kuyapita. Sometimes unyawo liphishilike. Hallelujah. Kodwa lo Israel akavuma uphuka. Uyakhuphuka until God says yes. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Wakhuphuka. Oh, Jesus. Wakhuphuka. Akasistophe le nto lesitothandaza. Jesus. uAbrahama wayengumuntu waNkulunkulu. Jesus. uAbrahama uNkulunkulu makamkhipha ezweni lakubo. Jesus. Wathi kuye Hallelujah. uyezweni lemnakutshengisa bona. Jesus. Therefore mina njengaNkulunkulu ngakubusisa. Amen. Hallelujah. Ube phezu kwetibhedo as long uphumile. Oh, Jesus. iBhayibheli waphuma na Terah. Waphuma na Lot. Indodana kabhuti wakhe. Amsibazana. Jesus. But lo wachaza ukusindiswa komuntu okasindiswa komuntu yinto nje mlando nje. Hallelujah. But lithi waphuma na Lot. Wahamba uma ufunda incwadi yamaHebrew lithi wayebheka umuzi. Umenzi wabo uJehova qobo. Hallelujah. Lithi wahamba wahlala emathenteni. Lithi izilenkosi waze wedlula angasemukela angasethembiso aphumele sona ezweni lakhe. Hallelujah. Esikhathi ephuma ufike endleleni uNkulunkulu wazibile ngayo eqopha isandi phosa phezulu intuli lezi. Oh, Jesus. Kuyoba sizwe lesiyuphuma esizweni sakho. Leso sikhathi akana mntwana. Hamba nomntwana wemfowabo. Oh, Jesus. Fike bosithi phuma phumela ngaphandle. Bheka inkanyezi. Sizwe lesiyuphuma kwesitawu bangaka. Akana mntwana. Wafika isikhathi uNkulunkulu wambusisa ngomntwana. Hallelujah. Uma uNkulunkulu ambusisa ngomntwana, lithi izwi lenkosi. Kwaba khona idrama. Yeah. Nakumele kuvele umntwana. Jesus. Oh, hallelujah. Kwaba nedrama. Lithi izwi lenkosi usala. Oh, Jesus. Nesikhathi sabomama sesiphelile kimi. Kambe senemdala kangaka. Kambe nami bengingaba nale njabulo. Why basaba lethu wahleka usulu. Lithi uNkulunkulu wasekuvela yena wathi sala. Oh, Jesus. Hleka. Hallelujah. Wathi angihlekanga wathi sala uhlekile. Ngoba into kaNkulunkulu ayivinjwa simo. Hallelujah. Into kaNkulunkulu idinga ukulalela kwakho. Ayidinga amandla akho. By Jesus. Lasa sifunda khona. Uhambo Abraham uthwele isethembiso. But asikagotshwa ngesithembiso sikamoya. Hallelujah. Hamba naso usibambile, hlala emathembeni. Usibambile. Lalela, ngiyakuthandaza. Lalela. Jesus. Funa ukuthandaza kunembe lento abekubambile. Ubambe impilo yakho. Amen. Because njengoba qhubeka hamba uyakhumbula lokwashiwo uNkulunkulu ngokuphuma. Liningi itinto letishiwo uNkulunkulu kithi njengabazalwane masiphuma. Lalela and it guaranteed letinto letishiwo uNkulunkulu masiphuma. Jesus. Asikafiki siphumile. Amen. Hallelujah. Njengoba usibona sijakadula kanje sijakudula emazwini akhe. But akukho, oh my God, ngoba indlela uNkulunkulu asibiza ngayo thina sonke usibiza ngokufanayo.
Kodwa uma sekashicilela indoda yakhe kuwe, uthi shicilela kuwedwa. Hallelujah. Indoda yakhe ishicilele eceleni kwakho, kodwa ishicilele kuwe. Provided uma usufikile. Hallelujah. Jesus. La akhombe. Jesus. Funa sithandazele mazolo sine understanding. Singathandazi ngoba sikodwa kumnanzi bevanye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Because sisesihlabele simenyiwe namhlanje. Yes, fine God, simenywe sonke kodwa itask netask inoyo wonke obizwe weswa phela masafika la abizelwe khona. Hallelujah. Jesus. My Jesus. Yabita indoda Abraham. Oh, Jesus. Yethu lensabele Hallelujah. yena usahamba la. Jesus. Yabita man. Oh, Jesus. Uhlala kini uhlala kuye. Nguye lo wena. Akusiwe. Oh, Jesus. No, phela wena uyani anointed man of God. Woman of God. Queen of the house. Jesus. You are anointed. Oh, Jesus. Baze bamtshela amakhosikazi basemadodza abalekile. Athethe ematholeni uNkulunkulu uthembele emgqobeni. Yes, I agree. Oh, Jesus. Ngiyavumela. Provided. Oh, Jesus. So ufike la kwindele khona. Oh, Jesus. Awukhosha ungakafiki la. uNkulunkulu akalilisa isono. Uthi nakumele eqoshwe umthanda funa abantu bonke abantu abe la. Oh, Jesus. Bese kufuneka kwatanda la kuyothiwa uya ordain. uNkulunkulu asenjani? uNkulunkulu akaordain uphuma wedwa. Manje awuyi uNkulunkulu nalutho. Oh, Jesus. Ngikela ngayo. Ngikela ngayo kuwe. Ngikela ngayo impilo yami. Ngikela ngayo. Uma. Oh, Jesus. Jesus. Asiphelele lapha. Siseshumela sesihamba. Uma fika Abrahama entabeni kaJehova. Ufike wende i-altar. Oh, Jesus. Ulenza kuphi? Jesus, Jesus. Akalenzi noma ngayikuphi. Hallelujah. Lithi makafika. Oh, Jesus. Uyaqala yini uAbrahama kwenza ama-altar? Hallelujah. Yebafundi belibhayibheli. Uyaqala kwenza ama-altar. Jesus. Akaqali. Nale Gilgal ngoba banezindaba zakhona. Akaqali kwenza i-altar. But this is another place ma-altar onke awenziwe. Oh, Jesus. Leli lona lisentabeni ngoba i-ultimate isho nentaba kaJehova kufanana. Hallelujah. I-altar lisho wena i-altar. Ah, Jesus. Le-altar lisho wena kodwa intaba lisho wena. Hallelujah. Yiko kunebantu labanye ama-altar abo angekho yena kuwo. Oh, Jesus. Ngoba i-altar funa kuthiwa hayi la indzawo yamentiso lathandaza kuNkulunkulu i-altar lakho but intaba. Oh, Jesus. Ibuhlungu indaba. Njengoba siya kuJanuwari nje kunabanye abathathe indlela yentaba. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Bathi bayithatha for 21 days. From January mhlaka 1 bayithatha mhlaka 21. Hallelujah. Basi bakhuphula inzaba. But impendulo yabo imhlaka 21. Jesus. Kanti mina bangifundiswe ithi mhla Daniel akhuleke enkosini umthandazo wakhe wafika enkosini sede. Hallelujah. Kodwa impendulo Hallelujah. yavinjwa emkhathini. Wase bafuneka lengelosi lenkulu yasezulwini ukwehla izohliphinda lembu uzelo lophethe impendulo. After 21 days. Hallelujah. Kwakuyintaba yakhe. Hayi yakho. Jesus.
iproblem wena leya kwintaba uyayidontsha leya. Oh Jesus. Kunemehluko kuthandazela ukuthi udinga amandla endleleni nokuthi udinga impendulo kuNkulunkulu. Seyakhuluma. Hallelujah. Lomfo uAbraham lithi kwanela kufike entabeni. Wathi njalo umfana phezu kwethu. Wathatha igojo waliphakamisa. Wathi funa ngiqede laveliswe. Ngoba izwi lisandaweni eyodwa nina uNkulunkulu akubisele khona. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Ithi leli ncebo kuba bathatha lo mfana wathi naseshishile kunenzaba mfunza bathi yafana. Wamthatha lo mfana wayena eshishila ngoba kwenzaba ledvukane nakamthiya bekatambulala Isaka ngoba imvu beyingekho eshishila kodwa besesi. Hallelujah. Jesus. Glory to Jesus. Into yakho inkulu. Iproblem sitha sakho umuntu. Because when you are fighting against into yakho. Hallelujah. Into yakho ayikaphathwa ngibandla kodwa ayikaphathwa ngumfundisi. Kodwa iphethwe uNkulunkulu othandaza yena. So ke uNkulunkulu ophethe into yakho uthi utawudimana nento yakho enzaweni leshito omubi. Hallelujah. Hallelujah. Into lebuhlungu siyakhona ngoba kushude amadodza ethu. Oh Jesu. Abantu ngoba nani amadodza ke loku-3. Oh Jesu. Sikhona ngoba abafaki bethu balithanzile lelibandla mhlaba. Sesilandzela bona. Oh Jesu. Hallelujah. Kudeke into lengakhuluma uNkulunkulu kuwe usevumkaka. Oh Jesu. Uma manje Mthiyane ala ngoba useva idvodza yakhe kude katakufa. Jesus. Kodwa makezwe ngoba impilo khabo yokuzwa impilo yempendulo yakho kuzwa kwezwa wena utakabhida bonke bantuye kubo ngoba wena uzwile Hallelujah. ukhonziwe wezwa so ukabayeka bonke abantu netindzaba tabo lokuthi bathi ungabanaki ngoba uve wena wase uyaphuma wena. Hallelujah. Jesus. Wakumbuto Hallelujah. kuthi uNkulunkulu samphumile wena. Oh Jesus. Ngilamgathule. La khona Nkosi akunamandla akunakuhla. Oh Jesu. Akunandvodza nebathu abamlahlekele ngilasikhangeni Nkosi. Oh Jesus. Bengathanda ethesamba. Awuyi kumanga lo. Ufika uthi ngani singakho. Akukupheli. Singakho. Ngayekela lo muntu ondlela abantu abamsengiyahlupa. Ayikhuluma karongo. Awulilalelanga lelibhidile lelibhidile. You walk bold. Uba nemandla. Uwedwa. Umtshele e-altar lakho. Umtshele ukuthi Nkosi sola ngizwa lutho. Jesus. Oh Jesu. Khomba Nkosi konakele kuphi. Igama lika Jesu. Oh Jesus. Wakhanga nemfana wakhe. Lodelo yethu. Ayokwenda umnikelo ngayo. Ukuze akleme titho lathi makabikwa wathenjiswa. Ikhona. Oh Jesu. Wathi ngiyela ukufuna tithenga. Uthi thenga njani? Uthi nakabhala la. Let's stop the next thing nakabhala. Let's do ngalo. Yes. Ngakho-ke Abrahama wenza leyo ndzawo libito wathi simakadze uyatibonela. Number 19. Abrahama wancenzeka wabuyela etigcikweni tabo. Yeah. Bahambisana sebabuyela eBerisheba lapho Abrahama Fundelo ufuna 18. tive tonke temhlaba Tive tonke diyawubusiswa nesitukulwane sakho. ngobe ulalele livi lakho. Ngoba Oh Jesus. Hallelujah. akuba umlelelo wakhe. Oh Jesus. Lahlela emhlabeni kuyela ngathi. Liyaphila kunento eliphethe. Lithi iBhayibheli ngenxa ukuthi ulalele livi. Kulala magama la ngichaza ku-knowledge lathi ngenxa yoloko tive tonke titawena njani? Titawubusiswa ngabani? I bless you to bless. Oh Jesus. Hallelujah. Akubona kubonakala wena ukuthi ublessiwe but akubonakala lo hamba
uthi nangempela entabeni uyavuma ukuthi sicina kuphi entabeni kabani basalwa hayi when the problem is what's na at the rock of salvation, not this rock. Hallelujah. But entabeni kasomandla kuyabonelela asesidineka lo umuntu ayentabeni kaJehova kuya ngolipito lwakhe. Lo mnyama kayentabeni kaNkulunkulu kuyathini lokuyathini kahlekela bekathi igugu kuyi like Paul. Ahambe uhambo lokuthi ethukwe. Wasisisu wasindiswa awusesenaso isikhathi sakho. Always uqala unesikhathi saNkulunkulu uhambo lwakho. Hallelujah. Ayikho into lengavuma umuntu usohambeni lwakho. Hallelujah. Ayikho into lengabathathwa umyeni wakho usehambeni lwakho. Jesus. Kuthi into lengabathathwa abantu bakho usohambeni. Noma umfana ayikho into lengashayelwa dandla abadali bakho usehambeni. Oh Jesus. There is only one place. La kumele kushicilelwe khona. Sekanikeli sukela namhlanje. Glorify the God. Hallelujah. Sukela namhlanje. Asithandazele la ethenini. Ulukhuni ufika. La uNkulunkulu esho khona. Oh Jesus. Sesifuna ukuthandaza. Umlayitelo wanamuhla kwalombiko lesikhuluma ngakho. Hallelujah. Kulukhuni kufika la uNkulunkulu Hallelujah. esho khona. Jesus. Umufukile la uNkulunkulu esho khona uvame izwi lakhe ukuthi yes we have reached the destination. Oh Jesus. Uma ngasho ukafiki sikhona basana Hallelujah. sefuna ukuthandaza. Jesus. Kulukhuni kufika la kunebhe. Inkinga yakho usuwathemba abazalwane, Oh Jesus. wathemba abafundisi bakho, wathemba abathandazi bakho. Kanti le advice ngabo kodwa ngawo. Hallelujah. But kunentaba ekhonjini. Awabona abazethi naka lapha eMaritzburg sekakhinzaba yawo lapha athi Moria la. Akusikwe Moria. Jesus. Biblical Limoria. Biblical bazalwane Limoria lalichaza i-environment yebuNkulunkulu. Abantu mangikhuluma kahle. IMoria yayichaza glory to God. Into lesithi Abraham number 1 kuphuma esiveni sa ngiyilo leyamsitha point number 1 ukuphuma esiveni sakubo. Likhona bazalwane. Uma aphuma esiveni sakubo kwamnikeza i-identity kuthi ungubani. That's why along the way kwaze kwashintshwa negama lakhe. Kwangasabi Abrahama kwaba Abraham. Ngenxa yokuthi point number 1 uve. Ngithi ke mina sithandazela la ekutheni kulukhuni kufika la inkosi isho khona. Kulula ukunika abo-100 njengoba ngibacelile ngumfundisi ngibacela abantu kodwa kusho lo lokushiwo uNkulunkulu ngikho lokulukhuni because sina basalwane sinalo moya we-face mask thank you. Sinalo moya we-face mask. Lento yethu yebuso siyendela ukuthi mabaso ungibonile ngene. Kodwa lento yokuthi uNkulunkulu ungibonile ngenda ayiveli. So thina namuhla sifuna ukuthandazela ukuthi nifuna kuva Nkosi kuthi sekufikile. Hallelujah. Because wonke umuntu nobizo la Hallelujah. lwakhe. Jesus. Hallelujah. Wonke umuntu nobizo. Lento ifuna indlebe yemoya labetiso. Uma indlebe yemoya ingakafinyeleli kuwe kuselukhuni kufika.
Isukile siprofetane basaba. Isukile mayilahila ngiyakutshela mahiye maswala. Isukile bamhla. Isukile indzaba. Isekutheni sowuvile ukuthi ufikile noma ungafiki na. Hallelujah. Jesus. Wathi Jesu nakabatshela Old Testament uthi ubuso bena. Uthi donotela. Amen. Hallelujah. Nami mnandi basala. Uthi donotela. Jesus. Dibusithile buso. Asikafiki ke ntsabeni. Oh Jesus. Asikafiki. Hallelujah. Asikafiki. Kona khuluma siyakwati basala. Thandaza siyakwati. Oh Jesus. Kwenda tivo siyakwati. But asikafiki. Phela kunemakhono siza kuphenduka. Akakake amuve uNkulunkulu athi kuwe kuphukela emthandazo. Oh Jesus. Akakake amuve athi kuwe kuphukela entabeni. Oh Jesus. Ngoba impendulo yakho ngeke ilunge nje okubhizi ngapalishi. Oh Jesus. Kodwa impendulo yakho isentabeni lasimala. Hallelujah. So take your time. Jesus. When I planted it there, yokufika wherever God gonna say yes. Oh Jesus. Bikola. Hallelujah. Let us start chapter number 3. Oh Jesus. Iqala Adam. uNkulunkulu uthatha Adam umbeka ensimini yakhe. Oh Jesus. Uthi nakambeka Adam ensimini yakhe uyahamba uyele ezweni. Hallelujah. Lithi iBhayibheli nakathi uyamhlola uyabuya umkhandlu nesitulo. Lithi wamendela umsidi wamhlohla yena wamhlohla kakubi asensimini yaNkulunkulu. Oh Jesus. Maketha uNkulunkulu uyahamba ajabulele bona umfati uthatha umfati babavale ngetingalo bayalonda ensimini yaNkulunkulu bayalonda kufika isikhathi bayakhohliswa badla star. Oh Jesus. Lathe uNkulunkulu bangasidli bayekwa mrondo. Oh Jesus. Inyoka ihlasela umfati uhlasela Adam. iBhayibheli lithi bonke balimala. Come on class. Balimala ensimini Oh Jesus. yaNkulunkulu. Hallelujah. Balimala bungwele uNkulunkulu. Uma balimala kunadvance, I think it's verse number 23 if I'm not mistaken. Oh Jesus. Ngiyathatha namikhotha kanye ngigejecelele. Lithi iBhayibheli banene kulimala basebenza njani? Niyala ikhulumani basebenza njani ngabe? Papa. Oh Jesus. Babaka kubi. Bone. Bapita babaka. Kaphuma bonke sibili. Oh Jesus. Imosa ibahluphe kuphatheni kwabo. Lethi yememethe nje ngoba pheyitshele lehluko. Izwi lakhe. Hallelujah. Kunesento sakhe. Oh Jesus. Yiko ngithi baningi labakhona abamfana uNkulunkulu akhuluma kubo. Ngoba bafikanga la uNkulunkulu bekhona khona. Ngoba intaba yaNkulunkulu metiso isebugcwele. Hallelujah. Uthi ibalingwele njengoba wanibizana. Oh Savior Jesus. Lithi babhaqa. Hallelujah. Wasiyavakala kale lomvuna. Ngosengivela ibhlako. Mase liyabhanga. Jesus. Utshela bonke. Kwanele uthi ngoba ngivuna Nkosi. Manje kutshela ukuthi ngivuna. Verse 23 if I'm not mistaken. Oh Jesus. Sithi uNkulunkulu. Sebakhulu. Wasawubulala silwa. Ubendela likhulu. Wabambesa. Sithi ke Oh Jesus. lesikhathi babhaqile. Bebane maqembu. Kodwa lesikhathi bavele banele. uNkulunkulu wabendela indlela. Ekulunge. Umatima khaya. Umatima sesi. La kulevakele. Umatima ayilungile ngoba uqashela izwi lakhe. Oh Jesus. Ngoba izwi lakhe vele likhulu. Oh Jesus. Ngithe ngiqala ukukhuluma ngathi umuntu lophepha ngomuntu okhonzeka. Oh Jesus. Umbona ngendlela akhonzeke ngakhona sekaphila lokho. My Jesus. NguNkulunkulu lo wena iphupho wabambeza. Ngaphandle kwaNkulunkulu bebayawushintsha masude emaqembe kuze kube never forever. Kodwa basethatha sweet. Hallelujah. Glory to Jesus. Angikhona indlula kwakho makabani. Uyabinta kufike ensabeni. Jesus.
abanye baphinjwa minikele kuze bangafiki. Oh, Jesus. Anti basabone livangeli lifundisela nje njalo ngithi. Akhuluma ngathi lifundisela ngithi. Na ungamudli banana ungazudla ifundisela kudla. Tono temindeni yethu sisaqabana nabo sangaqolelana labanye baze bafa. Oh, Jesus. Usivimba ukuthi singafiki. Hallelujah. Phela le mndeni basona ilula. Njengoba ukuvuthana qoqela. Kuthi bafati labangaphisani nemadodza abo bahlala nawo. Oh, Jesus. Ngala bayavutha bhe bahamba phansi. Jesus. Awuyinyi insaba kaJehova. Hallelujah. Hallelujah. Umuntu inye magogo insaba. Oh, Jesus. Lethi insaba umntao lesitela yonke lensaba le. Akusiyona le kaJehova. Hallelujah. Inkinga yethu siyakhotha. Sisi singakhothizwa bese senzisa kwani. Oh, Jesus. Kona insaba le yabele bathi neyinye bazalwane. Abraham wakhonja imoli yakhe. Sine sikhonjwe kungolelo. Pure life. Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Umuqala khuphuka bakuhleka. Umuntu ogqokele khuphuka akafani nomuntu ogqokele edrobheni. Hallelujah. Jesus. Yenyuka. Lihini nelunga sisi. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Yini. Ha? Oy wena. Shayamtha. Hallelujah. Hey wabona moya. Lihini. Jesus. Ingalo nje kwathakaza. Hallelujah. Uyakwazi ushimaye. Oh, Jesus. Noma ngaze ukukhulunywa ukuthi wena awunenzalo bona uyakwazi. Oh, Jesus. Lihile. Ekuphuka. Uthi bazithole. Ababizwa. Oh, Jesus. Bafuna bakukulwe. Oh, Jesus. Sizise lama athethiswa sifuna ubuso bakhe. Hallelujah. Wathi safika kubo uzokhuluma. Oh, Jesus. Lethe into ngomconnect la. Oh, Jesus. Until usuzulu lisila. Oh, Jesus. Ngithi mina i-environment lokuphila kuyo. Oh, Jesus. Yena kwahleka nokuthatha ijele. Okulana udlale abantu emsebenzini indlela isigaba ngale mthiyane. Ihlala besavuna indlela ebaningi. Ngabukhona ekhuphuka insaba. Hallelujah. Ngoba insaba ikhushuka ebane kodwa ikhuphuka kusithekele. Umuntu okhuphuka insaba ubona ngetimphawu. Oh, Jesus. Hallelujah. Uthi hayi uyanyuka lo. Oh, Jesus. Likhona lento lokukhuphuka kwaliyakhuka nalo. Liyabe likhona nalo. Lithi hayi kusasa khuphuka mina. Hallelujah. Jesus. Siyakhuphuka ngiyathi mina ukuthi ama-studies sikwendile eBhayibheli siyakwenda konke but usele into leyi-one siyakhuphuka. Oh, Jesus. Umuntu okhuphukile kanti unestate basabona. Angiwathi lo 3 ukuthi ubelele eBhayibhelini sasalwa but ingaba into leyodwa ukuthi mhlawumbe kwenza Paul kwambita ukuthi abe na 3 days fasting akhuphuka. Hallelujah. Nakabuya lithi izulu ivesele ihambile. Oh, Jesus. So
to Jesus. Uyayivuma yini? Hallelujah. Lithi Abraham kwamthatha 3 days. Uyawufika emorini. Hallelujah. Lesikhathi akubaka ntombi yakho. Abhaka kimi lokumele ayinento emorini. Wabhaka konke kodwa emanti nekudla kapaka. Jesus. Why? Yakhuphuka. Hallelujah. Jesus. Kude ithunda stage makhuphu. Hallelujah. Awuza imele test labakithi. Njengoba sizineba liyajona se. Hayi! Uma uhamba naye, basaba nawo laphi? Uma uhamba naye awusweli. Uma uhamba naye awugoli. Uma uhamba naye awuzajuke. Jesus. Oh, Jesus, Jesus. Hallelujah. Jesus. Sesifike swele. Glory to Jesus. Masabele. Hallelujah. Bengingathandaza nawe. Oh, Jesus. Thandaze nawe nje. My Jesus. Simhole Nkosi. Hole ngizengifike. Oh, Jesus. Yes. Ufuna ukukhuluma kwakhe. Siphiwo mnaso, sebamsiphiwo. Oh, Jesus. Wasikhona but ngishobelele ukuthi nimuve bangikhuluma ngabo. Oh, Jesus. Nimuve kwakaze kwamenyetela ukuthi ngalo phethe inhloko la. Akaze something. No! Jesus. Hayi ngifuna ukukhonfirma yena Hallelujah, Jesus. Hallelujah. yini yakufimba. Awuna uyati. Oh, Jesus. Hayi nawe uyati. Ukwende konke kodwa sathane kuyalahleti kuko athi la akaphunyuki la. Njengoba ungaphunyuki ngekumuve. Oh, Jesus. Ngekumuve until yes, Lord Jesus Christ. Yes, Holy Spirit. Hallelujah. Jesus yathanda. Jesus. Ngiyacela manje ukuthi sifane. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Uyawusetha. Intaba kaJehova uyabonela. Jesus. Unjengoba ufikanga. Kube bekade sewufike kuyintaba. Oh, Jesus. My God, my Father. Ngendlela uklasuka lula ngakhona ufikanga entabeni. Hallelujah. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Ngoba thixo tatiwa umwe. Kuthi kulukhulu bokuphi. Hallelujah. Linda Oh, usufike. Jesus. Silaba zelokuyoshumayeleka. Hallelujah. Hallelujah. Silapho khonzeka. Uma sitawukhonzeka kahle. Yeah. Sitawushintsha altogether. Hey, sasiyakhuphuka. Hallelujah. Ukubona lokunye wathi sibhoxini. Inyawo letilungele, angisibaza bona. Sifakile sivikele. Nasenhloko lethu. Sifakile bazalwane. In protection.